ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਵੱਲ ਰੁਕ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਖਾਸ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਫੋਰਡ ਦੀ ਕਥਿਤ ਪਿਪਡ ਆਊਟ ਰਾਈਟ ਦੀ ਹੌਵਤ ਨੇ ਮੰਗੀ ਸਮੀਖਿਆ। ਫ੍ਰੀਲੈਂਡ ਅਤੇ ਸੱਜਣ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਮਾਈਕ ਪੋਂਪੀਓ ਅਤੇ ਜਿਮ ਮੈਟਿਸ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ। ਪੋਂਪੀਓ ਅਤੇ ਮੈਟਿਸ ਯਮਨ ਅਤੇ ਖਸ਼ੋਗੀ ਤੇ ਸੀਏਟ ਦੇ ਵੋਟ ਦਾ ਕੀਤਾ ਆਦਰ। ਤਿੱਬਤ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਲਿਆਏਗਾ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੁਸਲਿਮ ਤੇ ਸਿੱਖ 에ਅਰਫੋਰਸ ਦੇ ਚੈਂਪੀਅਨ ਸ਼ਾਖਾ ਦੇ ਬਣੇ ਮੈਂਬਰ। ਫਰਾਂਸ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆਈਐਸ ਤੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਢੇਰ। ਤੇ ਹੁਣ ਰੁਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਵੱਲ। ਰੋਨਾਲਡ ਟੈਵਰਨਰ ਦੀ ਓਨਟਾਰੀਓ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਵਜੋਂ ਨਿਯੁਕਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚੋਣ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰਵਾਏ ਜਾਣ ਦੀ ਮੰਗ ਜ਼ੋਰ ਫੜਨ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੇ ਐਂਡਰੀਆ ਹੌਰਵਥ ਰੌਨ ਟੈਵਰਨਰ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਲਈ ਭਰਤੀ ਕਰਨ ਦੀ ਜਾਂਚ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਓਪੀਪੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੇ ਸੱਦੇ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਐਨਡੀਪੀ ਨੇਤਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦੀ ਸਮੀਖਿਆ ਦੇ ਲਈ ਕਾਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਨੌਕਰੀ ਸੰਬੰਧੀ ਯੋਗਤਾ ਇਹ ਆਖ ਕੇ ਘਟਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਬਿਨੇਕਾਰਾਂ ਦੇ ਪੂਲ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਇੱਥੇ ਦੱਸਣਾ ਬੰਦ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਫੋਰਡ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ 72 ਸਾਲਾ ਟੈਵਰਨ ਦੇ ਕਾਫੀ ਨੇੜੇ ਹੈ, ਪਰ ਫੋਰਡ ਨੇ ਇਸ ਨਿਯੁਕਤੀ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਿਯੁਕਤੀ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਰਦਰਸ਼ੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਹਾਇਰਿੰਗ ਪੈਨਲ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਸਭ ਕਾਸੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹਾਇਰਿੰਗ ਪੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਟੈਵਰਨਰ ਦੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਹਾਮੀ ਭਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਆਖਰੀ ਮੋਹਰ ਲਾਉਣ ਲਈ ਇਹ ਕੇਸ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਓਪੀਪੀ ਦੇ ਕੰਮਕਾਜ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਫਿਸ ਦਖਲ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੀ ਪੋਸਟ ਲਈ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦਾ ਡਿਪਟੀ ਪੁਲਿਸ ਚੀਫ ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਪਰਲੇ ਰੈਂਕ ਦਾ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਪਰਲੇ ਰੈਂਕ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਰ ਟੈਵਰਨਰ ਜੋ ਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਸਨ ਇਸ ਯੋਗਤਾ ਨਾਲ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ। ਇਸ ਉੱਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੇਫਟੀ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਨਵਾਂ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਚੁਣਨ ਲਈ ਲੋੜੀਂਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਫਰਮ ਨੇ ਯੋਗਤਾ ਦੀ ਲੋੜ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਖੁਦ ਲਿਆ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਟੈਵਰਨਰ ਯੋਗ ਉਮੀਦਵਾਰ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਦਹਾਕਿਆਂ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ। Mr. Taverner's appointment cannot go ahead under this cloud of suspicion, and that is why I'm calling for the creation of a select committee of the legislature, a committee with equal representation from government and non-government MPPs and the full power to call witnesses and subpoena any relevant documents. I've also written to the Ombudsman in support of Commissioner Blair's request for an investigation. As any person taking on a position that requires this kind of integrity, the utmost of integrity, I expect that Superintendent Taverner must want to do the right thing. And that is why I'm also calling on him to delay his installation and delay assuming command of the OPP until the officers, the leadership of the OPP, and the people of Ontario have the confidence that there has been no political interference in his appointment. In his letter to the Ombudsman, Commissioner Blair alleges that Doug Ford's Chief of Staff, Dean French, was involved in the interview process for the position of OPP Commissioner. He also alleges that Mr. French requested the OPP purchase a vehicle for the Premier from a company of his choosing, of the Premier's choosing, have it modified to the Premier's specifications, and keep the costs associated with the vehicle off the books. Commissioner Blair notes correctly that these requests are at a minimum, quote, a violation of Ontario government's financial policies. That's why today, amongst other things, I'm calling for an internal investigation into those revelations and that they be referred to the RCMP. Mr. French must step aside until these investigations are complete.
You're going to have to ask the Premier what he would need such a vehicle for. Obviously he does not respect public money. He does not respect the people of Ontario's right to know what their public money is being utilized on. I guess when it comes to his pimped-out ride, that's not important as far as accountability of public money goes. Mr. Ford was lying when he said that there weren't enough people that applied for the job. In fact, in Mr. Blair's letter, he sets out that, in fact, 23 out of the 27 people that had applied for the position were, in fact, qualified. Mr. Taverner wasn't one of those 23. So all of a sudden, the qualifications for the position got changed. Well, why is that? It seems obvious to me. ਤੇ ਉਧਰ ਅਮਰੀਕਾ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਚੀਨ ਨਾਲ ਵਿਵਾਦਗ੍ਰਸਤ ਵਿਵਾਦ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉੱਚ ਪੱਧਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉੱਤਰੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਗੁਆਂਢੀ ਵਿਚਕਾਰ ਸਬੰਧਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਰੀਕੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਮਾਈਕ ਪੋਂਪੀਓ, ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਜਿਮ ਮੈਟਿਸ ਨੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਰੀਲੈਂਡ ਅਤੇ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹਰਜੀਤ ਸੱਜਣ ਆਪਣੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਹਮਾਇਤੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਚੀਨ ਦੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਕੰਪਨੀ ਹਵਾਈ ਦੀ ਚੀਫ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਆਫਿਸਰ ਮੇਂਗ ਵਾਨਿਓ ਦੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਕਾਰਨ ਦੋਹਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਭੇਦ ਵਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। CFO ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਚੀਨ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਮਾਈਕਲ ਕੋਵਰਿਜ ਅਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਮਾਈਕਲ ਸਪਾਵੋਰਡ ਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਉਪਾਅ ਤਹਿਤ ਹਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਫਰੀਲੈਂਡ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਆਗਾਹ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਮੇਂਗ ਦੀ ਹਵਾਲਗੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦਾ ਸਿਆਸੀਕਰਨ ਨਾ ਕਰੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਫੜੀ ਗਈ ਚੀਨੀ CFO ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਦਖਲ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਸਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। Thank you all for being here with us today. Secretary Mattis and I are very pleased to welcome our Canadian counterparts, Foreign Minister Chrystia Freeland and Minister of Defense Harjit Sajjan, to Washington. Welcome. It was a great day. And indeed, it was my honor to host this State Department 2+2 strategic dialogue. And it's a great opportunity for us to have gotten some serious work done. But it's also a discussion amongst friends. The four have gotten to know each other quite well, and we've achieved a lot together. Our meeting today comes after the historic signing of the United States-Mexico-Canada Agreement, which was a tremendous victory for all three countries. I want to especially thank Minister Freeland for her efforts to make this happen. Look, the final deal is a home run. It modernizes NAFTA to address 21st century issues, 21st century economy, open trade and business opportunities for United States farmers and manufacturers, reduce trade barriers amongst the three countries. In today's meeting, the four of us discuss how we can continue to build off of this, take this achievement and make progress on a worldwide range of bilateral and global issues. On the bilateral front, we discussed our joint efforts to ensure North America is vigorously protected by both our militaries in close cooperation with one another. We also had the chance to discuss our bilateral cooperation to promote economic security by countering technology transfers, intellectual property theft, and other attempts to acquire sensitive technology from our two countries. This will enhance security by ensuring our economic competitiveness and preserving our military capabilities. These joint efforts support a comprehensive trading relationship and millions of jobs in our two countries. There are no closer partners in the world than Canada and the United States. We share the world's longest undefended border, and we are each other's largest export market. Since the Second World War, we have worked side by side to build the rules-based international order and to fight for liberal democracy around the world. This 2+2 meeting has been in the works for a while, and it is a real pleasure to have been able to spend some time with our U.S. colleagues here in Washington to discuss our bilateral relationship and also some of the global challenges that we're confronting together. As is always the case when we meet, we discussed a number of issues around foreign policy, defense, and international security that reflect the deeply shared values that unite our two countries. We discussed China and the case of Huawei CFO Meng Wanzhou, building on a conversation that Secretary Pompeo and I began soon after her arrest. We all agree that the most important thing we can do is to uphold the rule of law, ensure that Ms. Meng's right to due process is respected, and that the current judicial process in Canada remains apolitical. We also discussed some consular issues, two which are very concerning for Canada today, the detention of Michael Kovrig and Michael Sapfor. On Russia and Ukraine,
Minister Sanjha and I expressed our condemnation of Russia's harassment of shipping in the Sea of Azov and the Kerch Strait, and in particular its recent aggressive action towards an illegal seizure of 3 Ukrainian vessels on November 25th and the imprisonment of Ukrainian sailors. We call on Russia to release these sailors. Canada unwaveringly supports the people of Ukraine, its sovereignty and territorial integrity within its internationally recognized borders. We touched on some hemispheric issues, including the brutal authoritarian regime that is causing a dangerous crisis in Venezuela, as well as troubling developments in Nicaragua. We took the opportunity to reiterate our support for the United States' efforts towards a denuclearized Korean peninsula and our efforts in the area of sanctions evasion. And today's meeting signals how our two militaries work to stay closely aligned on a range of issues worldwide. For Americans feel an enduring, almost familiar kinship with Canada, and in my case, it is familial. My mother's family immigrated to America after my grandfather was wounded in action in World War I in the Canadian infantry. Canadian and American forces have fought bravely alongside each other in the Great War, at Normandy, to Kandahar, Afghanistan, following the 9/11 attack on our country. And today we continue our cooperation in pursuit of our mutual security. We are united in the North American Air Defense Command, where Canadian and U.S. fighters together guard the skies above North America and our 360 million people. We are united in NATO, where we uphold transatlantic unity and stand with European allies against the full scope of Russian malign influence, to include Moscow's recent brazen contempt of international law in the Kerch Strait and action against the Ukrainian people. Canadian and U.S. trainers in Western Ukraine and our battalions in the Baltics represent our combined efforts to build stability and deter further provocative activity. Canada and the United States are united in security because we are united in democracy, and democracies stick together for the common defense. Today, we focused on enhancing our already strong cooperation in a number of areas that you've heard about, from foreign military sales to sanctions coordination. Like Secretary Pompeo, I am grateful for Canada's leadership in forcing unanimous UN Security Council resolutions on sanctions that support the denuclearization of North Korea. As my colleague, Minister Freeland said, we have had a productive meeting to discuss our shared defense priorities. The United States is Canada's most important ally and defense partner. Our relationship is long-standing, deeply entrenched, and multifaceted. Our relationship was forged on the battlefield, fighting side by side. It is rooted in our shared geography, in our common values, in our historic connections, and in our highly integrated economies. And it is unique in its levels of integration and military-to-military cooperations at all levels and across the globe. The Canadian Armed Forces and the United States military stand shoulder to shoulder to protect and defend the continent of our citizens. NORAD is the most notable example of this cooperation. We have been working together seamlessly for over 60 years since its inception to protect North America against current and future threats. ਤੇ ਉਧਰ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਖਿਲਾਫ ਪਾਏ ਗਏ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੋਟ ਵਿੱਚ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜਮਾਲ ਖਸ਼ੋਗੀ ਦੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਰੁਖ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸਹਿਯੋਗੀ ਰਹੇ ਇਸ ਪੱਛਮੀ ਏਸ਼ੀਆਈ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਵਾਂ ਵਹਿਮ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਦੇ ਸੰਕਟ ਦਿੱਤੇ। ਸੈਕਟਰੀ ਆਫ ਸਟੇਟ ਮਾਈਕ ਪੋਂਪੀਓ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਸਕੱਤਰ ਜੇਮਸ ਮੈਟਿਸ ਨੇ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸੈਨੇਟ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਮਤੇ ਪਾਸ ਕਰਨ ਦਾ ਆਦਰ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯਮਨ ਵਿੱਚ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੇ ਫੌਜੀਆਂ ਨੂੰ ਯੂਐਸ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਅੰਤ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੋਂਪੀਓ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਵਿਧਾਨਿਕ शाखा ਨੂੰ व्यापक रुतबे ਵਿੱਚ ट्रंप प्रशासन ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰਨ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣਗੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਇਹ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਨੀਤੀ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਨਾਲ ਇਹ ਖਸ਼ੋਗੀ ਦੇ ਕਤਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਸੰਭਾਲ ਸਕਣ ਵਿੱਚ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਚੂਕ ਵੱਲ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਉਪਾਅ ਵਿੱਚ ਸੁਝਾਅ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਯਮਨ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ ਸਹਿਯੋਗ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਖਸ਼ੋਗੀ ਦੀ ਮੌਤ ਲਈ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਦੇ ਵਲੀ ਅਹਿਦ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਠਹਿਰਾਇਆ। ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਪ੍ਰਸਤਾਵਾਂ ਦਾ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਸੰਭਾਵਿਤ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਪੋਂਪੀਓ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਆਦਰ ਕਰਨ ਦਾ ਸੁਝਾਅ ਦੱਸਿਆ। We certainly saw the vote yesterday. We always have great respect for what the legislative branch does, and we are in constant contact with members on Capitol Hill so that we understand fully their concerns
and do our level best to articulate why our policies are what they are and how we can ensure that we're getting the right policy for the United States of America and to keep our country safe. And we will certainly do that in light of yesterday's vote. And President Trump's been very clear about the importance, not only importance of holding accountable those who murdered Jamal Khashoggi, but the importance of protecting American citizens. There are hundreds of thousands of people that the Iranians killed and been involved in their deaths all across the Middle East. There's real risk to the United States of America. You'll recall that the Iranians and their explosive devices killed hundreds of American soldiers, and President Trump is determined to make sure that we protect America, all the while holding accountable those who committed the heinous murder of Jamal Khashoggi. I don't want to repeat what the Secretary said. I'll just add that besides that vote yesterday in the Senate, which we respect, there was also progress announced by the UN Secretary General in Stockholm to end the war, which required our engagement with all the parties and a strategic approach to ending that war that has gone on too long. ਤੇ ਉਧਰ ਤਿੱਬਤ ਵਿੱਚ ਸੀਮਿਤ ਪਹੁੰਚ ਲਈ ਚੀਨ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਠਹਿਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੋਣ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਮਰੀਕੀ ਸੰਸਦ ਨੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਬੀਜਿੰਗ ਨੂੰ ਇਹ ਯਾਦ ਦਿਵਾਇਆ ਕਿ ਤਿੱਬਤ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੌਲਿਕ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਸੰਗਠਿਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਚੀਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਜੇਮਸ ਅਤੇ ਰੈਂਡੀ ਅਤੇ ਸੈਨੇਟਰ ਟੈਮੀ ਅਤੇ ਮਾਰਕੋ ਨੇ ਸਾਂਝੇ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਬਿੱਲ ਦੇ ਪਾਸ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕੀਤੀ। ਅਮਰੀਕੀ ਸੈਨੇਟ ਦਾ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕਲ ਐਕਸੈਸ ਟੂ ਤਿੱਬਤ ਐਕਟ ਪਾਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤਿੱਬਤ ਜਾਣ ਨਾਲ ਅਮਰੀਕੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ, ਸਰਕਾਰੀ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਤੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਲੇ ਚੀਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ। ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਅਜਿਹੇ ਸਮੇਂ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਚੀਨ ਤੇ ਭਾਰੀ ਵਪਾਰ ਦਰਾਮਦ ਟੈਕਸ ਲਗਾਇਆ, ਜਿਸ ਦਾ ਅਸਰ ਚੀਨ ਦੀ ਅਰਥ ਵਿਵਸਥਾ ਤੇ ਦਿਖਣ ਲੱਗਿਆ। ਇਹ ਬਿੱਲ ਹੁਣ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਨ ਲਈ ਅਮਰੀਕੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਹਸਤਾਖਰ ਲਈ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇਲੇ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਬਣ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ब्रेक तो बाद तुहाडा मुड़ तो स्वागत है। तो हुण रुख करदे हां अगली खबर वाल। उधर ब्रिटेन विच पहली बार एक मुस्लिम ते सिख हवाई फौज की चैंपियन शाखा के मैंबर बने ने। ब्रिटेन के रक्षा मंत्रालय ने शुक्रवार को इसकी जानकारी दी है। फ्लाइट लैफ्टिनेंट मनदीप कौर का जन्म पंजाब ते फ्लाइट लैफ्टिनेंट अली उमर का कीनिया में जन्म होया। रक्षा मंत्रालय ने कहा कि मनदीप नूं इंजीनियरिंग विच डायरैक्टरेट करन ते इस दिशा में काम करन दौरान चैंपियन का मैंबर चुनिया गया। ये नियुक्तियां मंत्रालय के हथियारबंद बलों नूं बढ़ावा देने की रणनीति का हिस्सा ने। अ फोर्स फॉर इंक्लूजन ना दी इस रणनीति का मकसद ये यकीनी करना कि फंड ते शमूलियत सारे विभागी कामां दा मुख हिस्सा हैं, जिस विच किरत दीआं नीतियां, सभ्याचार अते व्यवहार शामिल हैं। RAF चैपलेन इन चीन जॉन एलिस ने कहा कि सिख अते मुसलमान चैंपलेन नूं रॉयल एयर फोर्स विच शामिल करन नाल काफ़ी खुशी हुई है ते मैं भविख विच उन्हां नाल काम करन नूं लैके उत्सुक हां। तो थेरेसा मे एक शांत यूरोपी शिखर सम्मेलन के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस नूं संबोधन कर रहे सन। थेरेसा मे ब्रैक्जिट डील ते दबाव बनाउण लई यूरोपी यूनियन नाल गलबात कर रहे हैं। ब्रिटेन के यूरोपीयन यूनियन नाल तोड़ विछेड़े की मुड़ गलबात की संभावना तो EU के अधिकारियों ने इस तो इनकार कर दिता। इस दौरान ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे ब्रैक्जिट डील नूं बचाउण लई यूरोप के आगुआं नाल लॉबिंग तेज कर दी है। उन्होंने ये गल जोर दे के आखी कि जिस डील उत्ते असीं पहुंच गए हैं वो हुण तक की बेहतर डील है ते अजिहे माहौल विच इहो डील संभव है। जे ब्रैक्जिट समझौता UK की संसद वालों मंजूर कर लिया जाता तो इसनूं 29 मार्च तो पहला यूरोपीयन पार्लीमेंट वालों मंजूर किया जाना है। At this council meeting, I've held a series of discussions with my fellow leaders on the Brexit deal, and I was crystal clear about the assurances which are needed on the backstop, having heard the views of MPs in the House of Commons. I reiterated that it is in the interests of the EU as well as the UK to get this over the line. A disorderly Brexit would be good for no one. At 27 level,
the EU have published a series of conclusions. The EU made clear that it is their firm determination to work speedily on a future relationship or alternative arrangements which ensure no hard border by the 31st of December 2020, so that the backstop will not need to be triggered. If the backstop was ever triggered, it would apply only temporarily, and the EU would use its best endeavours to negotiate and conclude expeditiously a subsequent agreement that would replace the backstop. That the EU stands ready to embark on preparations so that negotiations on the future partnership can start as soon as possible. As formal conclusions, these commitments have legal status and therefore should be welcomed. As I've always said, the guaranteed way of avoiding the backstop is to have the future partnership in place by the time the implementation period is over. The EU is very firmly committed to this course. But MPs will require further assurances, and I've discussed that this morning with my EU partners, including Presidents Tusk, Juncker and others. I note that there has been reporting that the EU is not willing to consider any further clarification. The EU is clear, as I am, that if we are going to leave with the deal, this is it. But my discussions with colleagues today have shown that further clarification and discussion following the Council's conclusions is, in fact, possible. There is work still to do, and we will be holding talks in coming days about how to obtain the further assurances that the UK Parliament needs in order to be able to approve the deal. ਤੇ ਉਧਰ ਫਰਾਂਸ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਟ੍ਰਾਸਬਰਗ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ 3 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੂਕਧਾਰੀ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਸਲਾਮਿਕ ਸਟੇਟ ਨੇ ਇਸ ਬੰਦੂਕਧਾਰੀ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਲੜਾਕਾ ਦੱਸਿਆ। ਫਰਾਂਸ ਦੇ 700 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਰੱਖਿਆ ਬਲ ਮੰਗਲਵਾਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹੋਏ ਖੂਨ ਖਰਾਬੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੋਂ 29 ਸਾਲਾ ਚੇਰਿਫ ਚੇਕਤ ਦੀ ਭਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 3 ਪੁਲਿਸ ਕਰਮੀਆਂ ਨੇ ਉੱਤਰ ਪੂਰਬੀ ਫਰਾਂਸੀਸੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਿਊਡੋਰਫ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਸੜਕ ਤੇ ਘੁੰਮਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੇਕਤ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਸਨੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਇਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਪਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮੀਆਂ ਨੇ ਤੁਰੰਤ ਜਵਾਬੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਹਮਲਾਵਰ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ। ਚੇਕਤ ਦੀ ਮਾਂ, ਪਿਤਾ ਅਤੇ 2 ਭਰਾ ਮੰਗਲਵਾਰ ਰਾਤ ਤੋਂ ਹਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਇੱਕ ਸੂਤਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਥਾਂ ਤੇ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਪਿੱਠ ਵੀ ਥਾਪੜੀ। ਇਸਲਾਮਿਕ ਸਟੇਟ ਸਮੂਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਪੇਗੈਂਡਾ ਸ਼ਾਖਾ ਨੇ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲਈ ਹੈ। IS ਦੀ ਅਮਾਕ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਪੋਸਟ ਸੰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਟ੍ਰਾਸਬਰਗ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇਸਲਾਮਿਕ ਸਟੇਟ ਦਾ ਇੱਕ ਲੜਾਕਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਗੱਠਜੋੜ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਚੇਕਤ ਨੂੰ ਫਰਾਂਸੀਸੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਬਲਾਂ ਨੇ ਸਾਲ 2005 ਵਿੱਚ ਸੰਭਾਵਿਤ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਸੀ। ਫਰਾਂਸ ਵਿੱਚ 2015 ਤੋਂ ਹੀ ਅਲ-ਕਾਇਦਾ ਜਾਂ ਇਸਲਾਮਿਕ ਸਟੇਟ ਦੇ ਹਮਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 250 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ। À 21h, un équipage de la brigade spécialisée de terrain, composé de 3 fonctionnaires de la police nationale, ont aperçu un individu qui déambulait sur la voie publique au niveau du 74 de la rue du Lazaret. Cet individu correspondait au signalement de la personne recherchée depuis mardi soir. Ils l'ont interpellé et au moment de cette interpellation, pour l'arrêter, ce dernier s'est retourné, faisant face aux fonctionnaires de police en tirant. Ils ont alors immédiatement riposté et ont neutralisé l'assaillant. Je pense aux victimes, je pense aux blessés, je pense à leurs proches, je pense à Strasbourg, je pense à la France meurtrie par cet attentat. Mais je pense aussi à nos forces de sécurité qui ont été totalement engagées. Mesdames, Messieurs, je suis fier. ਤੇ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਮੈਥਰੀਪਾਲ ਸਿਰਿਸੇਨਾ ਨੇ ਅੱਜ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਸੋਮਵਾਰ ਤੱਕ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਕੈਬਨਿਟ ਨੂੰ ਚੁਣ ਲੈਣਗੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਨੀਲ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਚੁਣੇ ਜਾਣ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਵਿਕਰਮਸਿੰਘੇ ਨੂੰ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਹਟਾਉਣ ਮਗਰੋਂ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਸਿਆਸੀ ਖਲਾਅ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦਾ ਇਹ ਬਿਆਨ ਉਸ ਸਮੇਂ ਆਇਆ ਜਦ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ ਦੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਫੈਸਲੇ ਵਿੱਚ ਸੰਸਦ ਭੰਗ ਕਰਨ ਤੇ ਸਿਰਿਸੇਨਾ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਦਾਲਤ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸੁਣਾਏ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਪੀਪਲਜ਼ ਫਰੀडम ਅਲਾਇੰਸ ਨੇ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸਕੱਤਰ ਵਿੱਚ ਸਿਰਿਸੇਨਾ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਹੇਠ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਮੀਡੀਆ ਰਿਪੋਰਟ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਿਰਿਸੇਨਾ ਵੱਲੋਂ ਵਿਕਰਮਸਿੰਘੇ ਨੂੰ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਹਟਾਉਣ ਮਗਰੋਂ ਮੁਲਕ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਥਾਪੇ ਗਏ ਮਹਿੰਦਰਾ ਰਾਜਪਕਸ਼ੇ ਨੇ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ। ਰਾਜਪਕਸ਼ੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਉਹ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਵਿਕਰਮਸਿੰਘੇ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਸਿਰਿਸੇਨਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਸੰਸਦ ਭੰਗ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਕਰਮਸਿੰਘੇ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇਸ਼ਨ ਪਾਰਟੀ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਨ।
ਤੇ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਨੋਟਬੰਦੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਨੇਪਾਲ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਨੋਟਾਂ ਦੇ ਚਲਨ ਤੇ ਰੋਕ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਨੇਪਾਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 100 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇ ਨੋਟਾਂ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਨੇਪਾਲ ਦੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਪੋਸਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤੁਰੰਤ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਾਲ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਦਾ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ। ਨੇਪਾਲ ਦੇ ਸੂਚਨਾ ਤੇ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਮੰਤਰੀ ਗੋਕੁਲ ਪ੍ਰਸਾਦ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ 100 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇ ਯਾਨੀ 200, 500 ਤੇ 2000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਨੋਟਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਰੱਖਣ। ਸਿਰਫ 100 ਰੁਪਏ ਦੇ ਭਾਰਤੀ ਨੋਟ ਹੀ ਨੇਪਾਲ ਵਿੱਚ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਸਵੀਕਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਣਗੇ। ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਨੇਪਾਲ ਵਿੱਚ 200 ਤੇ 500 ਰੁਪਏ ਦੇ ਨੋਟਾਂ ਨਾਲ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਨਵੰਬਰ 2016 ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ 500 ਅਤੇ 1000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਨੋਟਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਨਾਲ ਨੇਪਾਲ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਵੀ ਪੁਰਾਣੀ ਭਾਰਤੀ ਕਰੰਸੀ ਦੇ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਫਸੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਤੇ ਵਿਕਾਸਸ਼ੀਲ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਸੜਕੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲਾ ਕਾਲਾ ਧੂਆਂ ਅਸ਼ੁੱਧ ਕਾਰਬਨ ਕਣ ਭਰਪੂਰ ਕਾਫੀ ਉਚਾਈ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਵਾਯੂਮੰਡਲ ਵਿੱਚ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਖਿਲਰ ਸਕਦਾ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਗਲੋਬਲ ਵਾਰਮਿੰਗ ਵਧਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਅਧਿਐਨ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹਾ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ। ਜਰਮਨੀ ਦੀ ਲੈਬਨੀਜ਼ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਫਾਰ ਟ੍ਰੋਪੋਫਿਲਿਕ ਰਿਸਰਚ ਟ੍ਰੋਪੋਸ ਦੇ ਖੋਜਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗਲੋਬਲ ਵਾਰਮਿੰਗ ਘਟਾਉਣ ਦੇ ਵਿਕਾਸਸ਼ੀਲ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋ ਰਹੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਦੀ ਸਿਹਤ ਨੂੰ ਬਚਾਈ ਰੱਖਣ ਲਈ ਡੀਜ਼ਲ ਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲੇ ਅਸ਼ੁੱਧ ਕਾਰਬਨ ਕਣ ਵਰਗੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਕ ਤੱਤਾਂ ਨੂੰ ਸੜਕੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨਾਲ ਘੱਟ ਕਰਨਾ ਚੋਟੀ ਦੀ ਪਹਿਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅਧਿਐਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜਲਨਸ਼ੀਲ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆਵਾਂ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲੇ ਅਸ਼ੁੱਧ ਕਾਰਬਨ ਕਣ ਹਵਾ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਲਈ ਅਹਿਮ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਧਾਤੂ ਅਤੇ ਅਜਿਹੇ ਹਾਈਡਰੋਕਾਰਬਨ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਉਧਰ ਵੈਨਜ਼ੂਏਲਾ ਦੇ ਉੱਤਰੀ ਸੂਬੇ ਮਿਰਾਂਡਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਘਰੇਲੂ ਰਸੋਈ ਗੈਸ ਪਲਾਂਟ ਨੂੰ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ 2 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਤੇ 6 ਹੋਰ ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ। EI ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਫਾਇਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਕਰਮੀ ਧਮਾਕੇ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਤੇ ਅੱਗ ਨੂੰ ਬੁਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਧਮਾਕੇ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਧੂਏ ਦਾ ਗੁਬਾਰ ਉੱਠਦਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਸਥਾਨਕ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਕੇਂਦਰ ਵਿੱਚ ਧਮਾਕੇ ਦੀ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਘਟਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸ ਪਲਾਂਟ ਵਿੱਚ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਤੇ ਉਧਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਇਸਲਾਮੀ ਬੱਲੇਬਾਜ਼ ਆਰੋਨ ਫਿੰਚ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਰਤ ਖਿਲਾਫ ਇੱਥੇ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਦੂਜਾ ਟੈਸਟ ਮੈਚ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇਸ ਪਿੱਚ ਉਤੇ ਉਛਾਲ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਆਫ ਸਪਿਨਰ ਨਾਥਨ ਲਿਓਨ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਕਾਫੀ ਅਹਿਮ ਹੋਏਗੀ। ਫਿੰਚ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਇਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਚ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਜੋ ਦੋਹਾਂ ਟੀਮਾਂ ਲਈ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਚੰਗੀ ਸਥਿਤੀ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਟਾਸ ਜਿੱਤ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਲੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਫੋਰਡ ਦੀ ਕਥਿਤ ਪਿਪਡ ਆਊਟ ਰਾਈਟ ਦੀ ਹੌਵਤ ਨੇ ਮੰਗੀ ਸਮੀਖਿਆ। ਫ੍ਰੀਲੈਂਡ ਅਤੇ ਸੱਜਣ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਮਾਈਕ ਪੋਂਪੀਓ ਅਤੇ ਜਿਮ ਮੈਟਿਸ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ। ਪੋਂਪੀਓ ਅਤੇ ਮੈਟਿਸ ਯਮਨ ਅਤੇ ਖਸ਼ੋਗੀ ਤੇ ਸੀਏਟ ਦੇ ਵੋਟ ਦਾ ਕੀਤਾ ਆਦਰ। ਤਿੱਬਤ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਲਿਆਏਗਾ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੁਸਲਿਮ ਤੇ ਸਿੱਖ 에ਅਰ ਫੋਰਸ ਦੇ ਚੈਂਪਲਨ ਸ਼ਾਖਾ ਦੇ ਬਣੇ ਮੈਂਬਰ। ਫਰਾਂਸ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ IS ਤੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਢੇਰ। ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।